Kardom don atum, nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo, pini abang nanglitum aphan sonni alam arjansi nangvanpilo. Eson abangke aron barim atum alam, lapen eson abangke Ratan Engti, Team Karbi Anglong mate BJP sorkar atum aphan pinan kaningje do labangso alam arjan tame neli nangvanpilo. Lasi ilitum kechengsi chethanlonang aron barim. Aron barim atum angbongsi non malom chebhongsai lapusonsi social media along theklonglo. Pinan atum ke honghari si chetok nangpo, pinan atum ke Hemphu, pinan atum ke Barithe pu-ansi chebhongsai. Non abangke labangso alam me kalilo. Non abangke isi aron barim, neli tame aron barim kekroi abang pulo. Sita isi kachoro kangtung inut akorte do, alangli amen pupelo, alangli Facebook alongsi neli ta theklong. Alangli inut Christian amonit sita aron barim atum aphan isi kethan, neli tame nening kehang ke lasonsi nening hang, mane aron barim atum ta kachingrum mate riso ejang atum pen an tame kecho arnam pen hor arnam le puthek anta pusi neli tame nening kehang. Non labangso korte pinan alam ke ahok alamsi ningjelo, nanglitum kelang pajut-ik thortha. Aron Barim Youth Convention kebipon thek apot ning arongdunpiklo, neli inut Christian pusitame. Athe lason aprogram biponbomlo pulotangte methang honghari atum tame ketheponbomji, kechanponbomji, kejarponbomji aphan mesen atovar cheplang-ipo. Eson sonni neli kachiningri kangtung alam abang lason helo. Itum anuttin honghari ajirpo ajirpi atum tame arnam pu thek nangji, lapen pu nangji. Ili akesar atum aphan le langdamlo pulotangte, alanglitum an kecho ahut tame alangtum arnam pu kalipo he. Nanglitum methang methang hem along chelangduntha, alangtum arnam pu. Bonta me riso ejang atum ke lason pupe atumsi ke-ong. Jongsi itum pupebomlo pulotangte mo aphi as, itum pen akibi, itum asomar, somar atum ke kosonsi putheklang. Lapen sonni abang neli kachiningri kangtung abangke honghari atum setame hopta isi pen itip kachetong ason bipon pulotangte mesen. Christian atum mesen lapu aphan le neli kachipudam kali, bonta me nelitum hopta vang setame nelitum chetong. Nelitum hadak kachethan ke, o laso honghari hem aphan kosonsi Christian pamanpo pule nelitum kachethan kali, bonta me nelitum kanghon alam, bang aphan kerap nangji alam, lahaisi nelitum kachethan. Lapen nelitum dandi ahok chirung setame, laso dandi kachirung ke amuk aphan, amuk honghari aphan, Christian kevanji aphan le la kachirung kali. Bonta me mane boidet, dukdet aphan, nelitum kerapji aphansi nelitum lason keklemklem. Lasi honghari amei atum tame lason chetongbomlo pulotangte daksi itum adhorom alam tame chethan longpo, arnam kipu alam tame chethan longpo. Di kaprek kaprek tame chethan longpo ma pusi neli nangmatha-un. Lapen ilitum adhorom jongsi pangtangji pulotangte bang aphan kether kehap pen kali. Nang bang adhorom dunjuilo pulotangte ladak arong dolongle lapuson kether dodo. Seta lason kalidet nangji ma, ahok halaso amonit pherepo malomso aphan ke, bonta me aning arlo ke latum aning kangsam avedetji. Lasi ilitum adhorom kechanji aphan, ketheponji aphan pulote ilitum kanghonsi paklang nangji, itum kerapsi paklang nangji. Lalo pulotangte honghari adhorom tame momo ta doverpo lapen chanbompo pusi neli nangmathadun. Aphrang phrang ke Christian atumsi lason hopta vang kachingrum theklong. Bonta me non ke aron kimi atum tame chingrumlo, latum chethanponbomlo, non chanponbomlo. Lason thakthaksi honghari atum tame lason chetong pulotangte chethan chimumpo. Itum arnam alam jongsi chethanlo pulotangte monit atum kimi nata, kimi atovar kedam ta ongmuchotpo. Itum kachinghon ta abangphu bangphi ta ongmuchotpo. Itum kacherap seroi abangphu ta ongmuchotpo. Neli kopine kechokdamde ningjedam dokok pulotangte neliphan pakeng tame. Alangli kaningje ke ahoksi kaningjelo don atum. Ilitum aron barim atum ke non ove kimi atum anke hor arnam chepu thekthe lapen an kecho arnam pu thekthe lapusonsi ke-onglo. Lapen emethang kachoklem chodam nangji ason tame kachetene lapusonsi ove kimi atum anke ke-onglo. Lasi labangso ove kimi atum aphan kethan kapachiniji aphan mate aron barim atum an irui pen lapuson ma chiklo jon pen pu lason kachingrum mate arnam kipu mate ilitum aron barim atum kosonsonsi klemdam nangji ma labangso alo athui ron rep pi rep pusonte mepikji. Lasi labang ke choklo, non abangke ilitum chethan thunang Ratan Engti pinan Team Karbi Anglong mate BJP sorkar atum aphan kaningje do, alanglitum klempiklo dampiklo pusi kachethan than BJP atum, bonta Ratan Engti abangke lamvoi pidunlo, aphrang Congress atum keklem atengsi non ta dobomlang pusi ningjelo, lasi nanglitum kelang pajut-ik thortha. Nelitum jelong kim-et aphi ta non ningkan kep nangdo na laso tovar kekim patang dekhe. Non laso aphuthak nanglitum pen pana nang ka tu. BJP atum development klemlo pulote hedi. jongjung amethang aphansi klemchot. BJP atum klemlo pute neli Dalamara vanglo pute ketheklong abang ke, ho ladak murti isi, ladak murti isi. Baki school an ke Congress adin nelitumsi klemlaplo. Lapen kadokave tovar Borjuri pen ladak anta tovar ke halaso nelitumsi klemlo. Lapen Delong Mokha ta nelitumsi klemlo. Alangtum pini arni ta Delong ahum ta klemkle. Ladak Malasi pen ha, ki koi, Kohora anat atovar Mokha, Dadhora anat atovar Mokha, ha Diphu ason atovar ta ilitum ahut proposal pi-et lahai ta ingthanlap ke ante. Matro Delong isivet si non aphi kelongchotlo. Lasi Congress atumsi development keklem, BJP atum klemkle. BJP atum ke matro Adani Ambani chot. Itum kipi tekang asang jitu hala anta 35 kg inut pen kelong anta non ke 5 kg anta chiphong. Halaso nelitum sar, jitu old age pension kipi, widower pension kipi, lapen anparta arta kedo korjang pinan kedo kede ready. Halaso ta 10,000 kipi. Lahai anta ave non ke. Lasi latum development ke neli theklongle, pi atum kipu hedi. Chudhu neli theklong ladak local MAC non dobom abang kipu ho. Congress atum ke kam ke kam ke kham khe khe. Isi ning duk abang ke non la ha Congress adin pensi ho Siloni an pen dak Kohora an tame je kopiloma lake, state highway aphan pi-etlo. Nelitum Delong kim-et aphi ta non ningkan 10 angbong ta latum tovar kim patang dekhe. Non abang ke kham khe do. Assam Mala vanglo non. Choklo seta laso Assam Mala vangdet pen aphi ta monit atum aphan tovar pirthe kadokave kevang ahut tebok terai kheti bati do, lahai compensation kipi alam ta ave, kiphur masi kiphur, bang hem arit tame kepakeng masi pakeng, lahai chokche. Compensation pinai ke. Lahai anta alangtum thik pipe ke. Aning hang aling jakong do pu aling si apok kethe pen keduk aso aphan ber pon ada bang chokche. Congress adin ahut lason ave. Lasi lake development kali, lapen non lake klem tame ha jitu state highway pu pidet Congress adin hedi, laso si keklem unchot. Lapen Congress atum ke badha de. Ningkan 10 bipo lo klemkledet. Non jitu keklem ahut Congress aphan alangtum klem thekthe ongsi ke blame mate kekroi abang ke nelitum chedondunde.